Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg na, ntawm no yog npua tes na, npua tes mus peem Luam Nab Tha. Lawv qhib kev qhib ciam teb hnub vas thib 8 lub 1 hli dhau los no na, tab tom yuav nkag mus pem Suav na. Yuav coj peb sawv daws mus saib pem Suav na, leej twg tsis tau tuaj no los npaj siab tuaj tau na, zaum no lawv qhib teb chaws lawm na, qhib teb chaws. Pas laib pem Suav yooj yim lawm xwb os. Peb tseem tab tom tsav tsheb yuav mus nkag hauv Suav na. Ib pliag peb mus txog nraum Suav, kuv mam coj nej mus saib seb sab nraum Suav zoo li cas na. Sab no yog sab Nplog, yuav tuaj mus rau sab Suav na, sab no na. Lub Tsis Vaj no yog lub chaw ntaus ntawv na, yog leej twg ho tsis tau paub no los tuaj txog qhov no, tuaj mus saib na, tuaj ntaus ntawv hauv lub tsev no. Tsheb nti nti lawm, tsis pom zoo lawm na, lam saib li no ib pliag. Txog qhov uas zoo saib thaij pom no kuv mam ho thaij rau nej saib dua na. Tsis no pom tseeb lawm na. Lub no yog lub chaw ntaus ntawv na, ntawm no yog npua tes na. Zoo nkauj li no, npaum nkaus teb chaws Suav lawm xwb na. Tab sis qhov no nyob rau sab Nplog na, yog leej twg ho tsis tau pom thiab xav tuaj saib tuaj xyuas no tuaj tau na. Sab uas ntsia ntsoov ntawm no yog tawm los mus rau sab Suav na, qhov chaw neeg ntaus ntawv, neeg Nplog yog nyob rau sab tom ub lawm na, ces tawm qhov no ces los mus ntawm no na, tsheb ntim tag lawm os. Qhov no mus pem na yog txoj ncauj ke nkag mus pem Suav kiag na, ib ntsis mus txog nraum chaw ntaus ntawv kuv mam tso rau nej saib dua na. Qhov no yog chaw sab nraum Nplog no tuaj mus xwb os. Txoj kev Tooj Vaj nkag mus nraum Suav lawm na. Qhov no ces ciam teb Nplog thiab ciam teb Suav na, tus Lais Mas tus txoj kev Tooj Vaj mus nraum Suav na, qhov no ces ciam teb Nplog thiab ciam teb Suav na. Tus Mais Lav uas ciam teb nyob ntawm no na, nti ntawm tsob ntoo ntawm no los pom tsis tseeb na. Tus liab liab no na, muaj qhov liab liab qhov ntsuab ntsuab no na yom. Tus Mais Lav os, qhov no ces nkag kiag phab no mus nraud na. Ib ntsis mus txog nraum Suav kuv mam thaij dua rau nej saib na, seb teb chaws Suav zoo li cas na. Cov pom pom los kuj pom pom lawm thiab, tab sis thov zam txim na, cov tsis tau pom los lam npaj siab nrog kuv mus saib na. Nkag kiag los rau hauv Suav no lawm na. Qhov no yog nkag pem nab daj pab tus los na, pab tus pab xis, pab tus ntaus ntawv los na, pem daj los mus. Qhov no ces yuav pais rau sab Mees Las na, pais sab uas Xav Yoob lawm na, qhov no ces yog nyob rau Npos Has na. Mus kev xwb ces tshee tshee na, tshee tshee sawv daws lam saib na. Cov tsheb no yog thauj dib sab nraum Nplog los na, tsheb no thauj dib liab los sab nraum Nplog los na. Coj nej mus saib tab laj Suav, seb tab laj Suav zoo li cas. Cov no hab muag xov tooj Suav na cov no. Tej tsev zoo li no xwb, qhov no ces muaj tsev me me tawm kev xwb. Suav kuj nyiam yug nyuj kawg thiab, muaj ib khi tug nyuj qhov no thiab. Nyaa maj mam nyaa ko taw mus xwb, deb deb thiab ces maj mam mus. Lawv kaw kaw daj ces, kaw kaw ciam teb ces yog neeg tsawg tsawg, neeg tsawg tsawg lawv tsis tau qhib hab ntau no, lawv nyuam qhuav pib qhib tej hab no me ntsis xwb. Tej no lawv puav leej kaw tag nrho lawm. Yog thaum lub sij hawm uas neeg coob coob mas lawv qhib tag nrho tej hab no mas neeg coob tiag tiag thiab, tab sis Lub caij no ces muaj kab mob thiab ces lawv kaw hab tag lawm, lawv mus tsev tag na. Lawv nyuam qhuav rov qab tuaj pib lawv tej hab no zom zaws xwb. Tej no tej hab mus khoom na, nram no yog lawv lub hab noj mov. Coj mus saib Suav tej zaub mov seb nej puas nyiam noj na, cov uas nyob rau sab qaum teb no. Luam Nab Tha Ub Dooj Xais no ces yeej noj noj lawm thiab na. Tab sis tshuav cov nyob rau yav qab teb nrad tej zaum cov noj kuj noj, cov tsis tau noj kuj tsis tau noj thiab. Tus nyiam noj kuj noj na, tus tsis nyiam noj los kuj tsis ua cas na. Tuaj saib teb chaws Suav ces tuaj ncig txog pem no lawm ces yeej yuav pom thiab yeej yuav tau noj na. Li no xwb os, teb chaws Suav. Tuaj txog kiag hauv no lawm, hauv no lub xav nqes tsawb na. Thaum tsav tsheb tuaj ces tsis khoom thaij na, txoj ncauj ke tuaj ntawm lub tsheb uas tuaj tuaj no. Tuaj na, sab tom no puav leej yog chaw uas nqes tsawb xwb na. Cov no yog tsheb Suav twb tuaj theej tau ntawm peb cov tsheb Nplog tas lawm na. Tab tom tuaj theej. Cov nram no ces tab tom theej na, tab tom theej tsawb li no na. Cov nram no tseem tab tom xaiv na, tab tom xaiv tab tom saib seb tsawb puas zoo nkauj na. Tag nrho cov no puav leej yog thauj tsawb los mus. Cov paib Nplog ces puav leej thauj tsawb nkaus xwb na, thoob plaws puag tom no. Coj nej mus saib rau tom ntej tod thiab, tseem tshuav ib co ntau nyob sab pem no thiab na. Tag no cov tom no na, puav leej cov thauj tsawb los hauv Nplog los xwb na. Tshav ntuj kub kub os tsis pom zoo. Sab pem no yog huv tib si na. Lub liab liab no yog paib Suav, yog nws tuaj tos theej tsawb theej khoom tej na. Ho cov tsheb me no cov tsheb thaub kej uas lawv tuaj tos yuav tsawb xwb na. Coj nej mus saib li no, nrog peb saib saib os, saib sab no, seb sab Suav no ho zoo li cas, lawv yuav khoom mus los ho zoo li cas, ho txais peb sab Nplog no zoo li cas. Puag tim no na, puag tim no los yeej yog tsheb thauj tsawb huv tib si tuaj nres lub xam, lub tsev puag sab tim no lawm na. Puav leej yog thauj tsawb huv tib si tuaj na.